Kita mau kemana, Nyak? Kita mau pindah. Ah. Kenapa pindah? Warga di sini pada kesel sama kelakuan lu yang bader, kagak ketolongan. Segala pemancar radio lu rubuhin. Yang ada babe bisa dikejar sama negara, dimintain ganti rugi bermiliar-miliaran. Ya kan ayah kan baik. Ih, lu baik banget, banyak banget prestasinya. Apa aja yang baik ada di lu, Tong. Lu minta beli sate ayam kampung, tapi ayamnya kagak boleh kampungan. Gimana ceritanya? Ya tanya dong sama abang satenya, ini sate ayam kampung dari kampung mana? Pinter kagak, sekolah kagak, norak kagak nih ayam. Ngapain lu nangis? Kesel, ayam minta beli sate ayam. Wah, nih bocah juga ngapain nangis sih? Bapak sama anak cengeng banget dah. Tadi ayah ngaji bareng dia. Pas ayah keluar dari masjid, ayah di slidingnya nyampe ini nih, benjol. Lu pan laki, lawan dong. Badannya kan gede, tenaganya kan kuat. Anak-anak di kampung ini aja nggak ada yang berani sama dia. Bang Ali, Satronim tuh rumahnya si Samiun, labrak enya sama babenya. Udah deh, kagak usah diperpanjang. Ah, kalau nggak berani ayah nih yang ngacak-ngacak rumahnya. Jangan. Udah ntar aja ya abang yang ngomong. Ya udah. Mak, satenya. Enggak, ini buat orang hidam. Aduh, sing pala. Gimana, Dok? Denyutnya di, Mbak. Alhamdulillah. Kok nggak ada denyutnya? Oh, masa sih? Cepet banget ya. Ini denyut apa sinyal sih? Pak Tarkun. Hai. Ini kan di kasur nih, perut yang diperiksa. Badannya sama kasur sama-sama lempeng. Aduh, tolongin dong. Bangunnya susah banget sih nih. Belum ada izin kali ya. Bangun. Cuma keluhan itu kadang anak ayah tuh suka nendang gitu. Oh, jangan khawatir. Itu namanya normal. Oh, normal. Kalau bayi dalam kandungan suka nendang-nendang, Iya. itu gedenya jadi pemain bola. Tapi kadang anak saya suka mukul. Kalau bayi suka mukul sama nendang dalam kandungan, itu gedenya durhaka tuh. Dalam kecil aja emaknya dipukulin, tendangin. Iya, sampai anak saya. Oh, sih tau nggak? Jadi begini Pak Terkun. Hah, kok Pak Terkun? Dokter Dukun. Kita kesini tuh mau minta obat biar kandungannya tuh kuat, sehat. Tapi jangan kayak si Samiun, terlalu kuat tuh. Dikasih apaan sih? Salah ibunya. Oh, salah. Ini dikasih susu, ini dikasih semen. Menggedung. Kebetulan tadi udah saya tumbuk. Oh. Udah jadi obatnya. Rujak tuh. Kenapa ribet banget Nggak, segala? ngasih tahu aja ini prosesnya alami. Oh. Ini obat ini bisa bikin bapak sama ibu kaya. Gimana bisa ah? Ibu jual 100 botol obat ini bisa bikin kaya. Usaha itu mah namanya saya. Ya kalau mau kaya usaha. Enggak, maksudnya gini nih, ibu jual 2, kan dapat bonus 1. Satunya buat ibu minum. MLM dong. Deh, pokoknya ini minum obat ini bisa menguatkan janin. Udah yuk. Makasih ya Pak Terkun. Jangan lupa ya bintang 5. Ya, mau ojek online. Mina! Mina! Ayo pulang. Bodoh amat. Lu kenapa sih nyambut abang kagak antusias banget? Terus saya nyambutnya kudu bagaimana? Pakai pom-pom kayak cheerleader-cheerleader sekolah terus bilang kayak selamat datang abang. Boleh juga tuh kalau begitu. Ngomong-ngomong si Miun kemana? Abang kagak ngeliat dari tadi. Tahu ngurus. Kagak boleh begitu. Miun pan anak lu. Udah kewajiban bagi seorang ibu untuk ngurus anaknya. Ayah tuh capek bang, ayah tuh lagi hamil. Ah, abang nggak ngeliat apa yang kelakuannya si Miun? Ah, bikin ayah berabe. Kagak boleh begitu. Senakal-nakalnya si Miun, emang lu yang kudu didik si Miun. Ayah tuh udah pusing, setengah mati ngurusinnya. Lu pusing karena lu kagak ikhlas ngurusin si Miun. Bang. Inget deh bang, laki juga wajib ngurusin anak nih, bukan bini doang. Kewajiban abang kan cari nafkah. Kalau kerjaan di rumah, lu yang ngurus. Gimana nanti bayi yang ada di dalam kandungan lu udah gede, ntar lu anggurin juga lagi. Pokoknya ayah pengen kayak si Lela, disayang sama lakinya. Si Lela minta emas, dijabanin, minta rumah, dibeliin. Kok lu jadi melebar kemana-mana? Pokoknya ayah pengen ke si Lela. Lihat tuh si Lela lagi hamil kagak ngerjain apa-apa. Malah dimanjain sama lakinya. Tetap aja selagi bisa lu harus mengerjain pekerjaan rumah. Bang, ayah dari tadi udah bilang bukannya ayah kagak mau ngurusin si Miun. Tapi lihat sendiri no kelakuannya. Sekarang abang cari deh, ngelakuin apa lagi no dia. Udah abang cari, tapi abang mau mandi dulu ya. Cari! Mandi. Dadah. Aduh, mana si Miun? Udah lewat maghrib begini belum balik juga. Dia nih anaknya. Saya mau diculik, Beh. Hah? Bilang tuh sama penculik kagak usah nyulik, gua kasih. Makan lu banyak, kelakuan lu ribet. Dari mana aja sih lo? Ah, Babe kepo. Bener-bener nih anak. Bang Sopur! Ada apaan nih? Kita minta ganti rugi ya. Hah? Ganti rugi? Ganti rugi kenapa? Itu si Miun, kebo ayah ditimpukin sampai benjol-benjol. Hah? Nih si Miun ngebentak anak ayah, sampai ngap kagak bisa ngomong. Coba ngomong. Nggak bisa ngomong. Tuh. Iya, tadi siang si Samiin main bola. Bolanya ketendang kena perut ayah. Nanti kalau bayi ayah kenapa-napa, nanti lahir palanya menyon, tanggung jawab ya lo. Ayah bakal tanggung jawab kalau tuh bayi palanya segitiga. Aduh, Neng, sabar, Neng. Bang, gara-gara si Miun juga ya, tihang pemancar radio yang ada di ujung desa rubuh. Berapa miliar tuh kerugian negara? Hah? Drama ya, pura-pura nggak bisa nafas. Aduh, ada apa lagi sih, Nyak? Aduh, Bang. Coba abang pikirin dah. Masa sayur sama habis diuyup sama dia? Kita kagak dicisain. Gimana sih, Bang? Ini warga ngapain pada ngumpul aja kayak nyamuk tempayan? Urusin tuh anak lo si Miun. Semua warga ini pada marah gara-gara kelakuan anak lo. Udah sabar, lu marah-marah mulu. Ini gara-gara lu terlalu sibuk ngurusin anak lo yang di dalam sampai lupa main di luar. Kok abang malah marah-marahin ayah di depan warga? Ya emang kesalahan lo. Emang gampang apa bawa buntelan tiap hari? Tinggal lu tinggal di dalam. Abang juga, ini bang kerja di sawah sibuk banget apa? Harusnya abang tuh ajak si Miun kerja bareng abang, bukan malah dibiarin main. Kalau abang ngajak dia ke sawah yang ada dicemilin tuh semua padi sama dia. Kenapa pada berantem sih, ha? Ini urusan kita gimana? Diam! Ini urusan keluarga. Udah lu pada bubar! Bubar! Ganti tuh tiang radio. Aduh, Bang. Kalau kayak gini urusannya ayah nggak kuat ada. Masak nasi lagi ya, Nyak. Tadi kan udah sedadang. Udah habis, Nyak. Udah ayah makan. Aduh, banget bener ya. Nyak kenapa nangis? Lu ujian kesabaran buat Nyak dong. Oke, Nyak. Responnya gitu doang. Ayo. Nyak, kita mau kemana, Nyak? Kita mau pindah. Kenapa pindah? Warga di sini pada kesel sama kelakuan lu yang bader, kagak ketolongan. Segala pemancar radio lu rubuhin. Yang ada babe bisa dikejar sama negara, dimintain ganti rugi bermiliar-miliaran. Ya kan ayah kan baik. Ih, lu baik banget. Banyak banget prestasinya. Apa aja yang baik ada di lu, Tong. Aduh, mau buang air? Mau buang air? Ini ayah udah gak kuat deh. Ayah mau ngelahirin deh di sini. Ngelahirin? Au! Bang! Kok gue yang begini sih? Aduh, gempa! Gempa! Tolong! Tolong! Gempa! Oh, gimana sih? Peganginnya! Tolong! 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 Terkun. Bantuin dulu, bini ayah mau lahiran. Mana? Bantuin ayah dulu. Kita ini udah mau keluar aja. Ayo. Lagi gempa, malah pakai lahiran segala lagi. Aduh, ini dua-duanya mau lahiran nih. Yaudah kalau gitu berdua patungan biar murah deh. Nya, Be. Nya, Be. Wah, kupu-kupunya terbang. Kupu-kupu. Kupu-kupu. Wah, ular tuh. Awas, awas ada ular. Nanti kamu digigit. Gak apa-apa, Kek. Ularnya lucu. Bisa aku ajak main tuh, Kek. Ngajak main? Ngapain lu ngajak main sama ular? Hei, awas, awas. Itu mau ngegigit lu. Emang lu siapa sih? Kok main di tengah hutan sendirian begini? Aye anak babe sama Enya. Iye, maksud kakek, nama babe sama nyak lu itu siapa? Aye palingnya babe sama Enya. Kakek siapa sih, Kek? Ya udah, jangan baik nanya. Lu ikut gue aja sekarang daripada lu nanti gigit ular lagi. Ayo. Tapi ntar cari ular yang kayak tadi ya, Kek. Serem banget sih ini anak mainannya ular. Ayo, ayo, udah ikut kakek aja. Gila nih, lu lahir, abang lu hilang. Yang kagak berhenti mikirin abang lo. Gimana nasib dia sekarang? Masih hidup, apa udah di surga ya? Ipan demen banget sama yang namanya makan. Nyawatir dia kelaparan. Tapi ada yang mau ngangkat dia jadi anak. Kalau berasa bulan habis 2 hari. Udah, jangan nangis terus. Kasihan tuh Jalani. Mukanya jadi bete begitu. Lihat minyaknya saban hari nangis mulu. Sekarang lu fokus aja ngurusin yang Jalani. Semoga nanti Samiun ada yang ngejagain. Pokoknya sekarang abang cari Samiun sampai dapet. Fotonya Samiun udah abang share di Facebook, Instagram, Twitter. Semoga ada kabar baik ya. Amin. Anaknya jangan diengkepin, ntar nggak bisa napas. Oh, ikutan pindah juga kemari. Ayo pindah, kalian juga ikutan pindah ke kampung ini. Lu yang ikut pindah. Kita mah udah ada niat pindah ke sini sebelum kejadian gempa. Lah, Ayo juga ngapain tinggal di kampung itu? Kan rumahnya udah hancur kena gempa, makanya Ayo pindah kemari. Samiun mana? Kok nggak ada? Ih, aku usah nanya. Anak ayah udah hilang. Hilang. Alhamdulillah. Anak ayah hilang malah alhamdulillah. Sembarangan banget kalau ngomong kayak buang sampah. Tahu lo, kagak ada prihatinnya lo. Udah cari bubar di rumah dia. Hore, Samiun hilang. Hore, Samiun Anak ayah hilang kayak tahun baruan, seneng banget. Buset dah, banyak bener lu makannya Tong. Babe mau makan. Babe belum jawab lu udah mau habisin makanan aja. Beh, masih ada makanan lagi nggak? Ayah lapar. Aduh, jual ginjal juga nih Babe. Babe udah gak punya duit lagi. Makan lu banyak bener, Tong. Kalau gue nggak ikhlas nanti gue nggak dapet pahalanya. Duh, nyesel gue ngangkat lu jadi anak. Kan nggak ikhlas nggak dapet pahala loh. Udah, lu minum aja nih biar kenyang nih. Gak usah nambah lagi, minum juga udah kenyang. Biar nggak keselak lu. Saimun, Saimun. Dari kecil sampai sekarang nafsu makan lu gede bener. Kakek mah. Kek, ayah boleh nggak kek minta izin kek? Ayah kan udah gede nih. Ayah pengen nyari nya sama babe ayah kek. Enak bener lu main pergi-pergi aja. Gue ngerusuh dari kecil sampai gede ngasih makan lu. Lu main pergi-pergi aja. Kek, kan kakek udah ayah anggap sebagai nya sama babe ayah yang hilang 10 tahun lalu gara-gara gempa. Tolong! Tolong! Yaudah, gua kasih izin lu nyari babe sama nyak lu. Tapi lu jangan lupain kakek ya. Kakek tenang aja, ayah nggak bakal lupain tuh kebaikan kakek semuanya. Udah lu siap-siap aja sekarang. Nanti lu kalau udah sampai sono berkabar aja sama kakek ya. Iya kek. Lu WhatsApp aja babe. Oh, emang kakek ada handphone? Enggak. Kalau nggak ada HP, pakai merpati pos aja kek. Iya kalau merpati pos itu nyampe. Kalau nyasar gimana? Iya juga ya. Jadi lah kek, ntar gampang. Ayo main-main kemari. Ya udah deh, lu siap-siap aja sekarang. Lu hati-hati sono. Ingat jangan lupa kakek. Iya. Saimun. Aduh Samiun, kalau lu pergi kakek tinggal sendirian lagi di sini. Gak ada temen kakek. Beh, WC benerin apa, Beh? Bisa kagak sih kalau lagi makan jangan ngomongin WC. Nanti WC-nya kagak babe bikin duduk atau jongkok. Bikin apa? Rebahan. Masak apaan nih ya? Nggak biasa nih, telur onta balado, ikan piranha goreng, sama sayur pondok labu. Jauh dong di Jakarta Selatan. Gimana sih Rat lu? Udah ban berapa? Ban serep deh. Babe nanya serius nih, anak-anak Betawi tuh kudu wajib bisa silat. Kalau kagak bisa silat itu sama aja kayak anak perempuan kagak bisa masak. Tenang kali Be, ayah udah jadi asisten guru silat. Bagus tuh, tapi jangan sombong, apalagi songong. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Duit lah, ada apaan? Aye mau nganterin masakan Aye buat Bang Jelani. Nggak usah, banyak makanan. Ya ini mah beda, masakan Aye sendiri, enak dah. GR. Udah biar Aye nyobain ya. Tapi ini masakannya buat Bang Jelani, bukan buat Babe. Emang enak. Nyamina, maaf ya. Apa? Ini bukannya masakan tadi siang yang lebih di warung ya? Hah? Sombong banget loh. Kasih tahu. Belum pernah loh, ha, digigit sama ikan piranha goreng. Hah? Walaupun ikan udah mati. Walaupun ikan udah mati. Ini ikan masih bisa ngegigit. Ini ikan masih bisa nggak? Gak usah diajarin, ay, apa dialog aja. Lu beneran beli di warung nih? Enggak, saya lah punya doang. Ya, tapi kagak ngeliat tuh lu goreng telur. Iya, telur baladonya doang. Goreng ikan juga kagak lihat gue. Iya, semuanya diambil di warung. Ah, lu kayaknya cuma kobokan doang yang modal sendiri. Kamu gampang kan? Dile, lu harus kita ye. Ngapain ikut lu? Kenal juga kagak. Lu emang gak kenal sama kita, tapi babe lu pasti kenal sama majikan kita. Karena dia berutang besar. Lah, terus hubungannya sama Ayah apaan? Lu harus kita sandar biar babe lu bayar utang. Ayo. Tolong! Tolong! Maju lo. Jangan berani sama perempuan lo. Kalah kan lo? Makasih ya, Bang. No problem. Abang bukan orang sini ya, Bang? Iya, ayo orang jauh, bukan orang sini. Oh, ya udah Bang. Ayo duluan ya, Bang. Iya, Neng. Abang anterin boleh nggak, Neng? Nggak usah, Bang. Udah deket tuh, Bang. Oh, ya udah, Neng. Hati-hati ya. Iya, Bang. Ya ampun, ini cewek cakep bener. Cantik banget. Ah, elah. Ay, kayaknya suka sama itu cewek. Kenapa lo? Hah? Lagi break dance? Ya ampun. Aduh, maaf. Aduh, aduh. Keinjek ya? Maaf ya. Sorry ya. Nah, kita berdua kan pacaran di sini. Tapi biar kita punya modal buat nikah, Ayah akan menjalani yang namanya pertandingan. Pertandingan. Dan lawan terberat Ayah adalah Samson. Jadi lu harus deketin si Samson dan lu cari tahu kelemahannya. Udah yang penting begitu usahanya biar Tenang aja, Bang. BTW manajer Abang mana nih? Oh, manajer Ayah. Iya. Bentar Ayah panggilin. Pak manajer. Ini ya. Pak manajer. Mana? Ini apa, Pak? Oh, Iya? enggak. Oh, bukan. Ini dia nih. Pas banget nih papa namanya. Pas banget, Pe. Peot. Kalian gimana sih? Masa manajer ditinggalin di belakang? Ada yang nggak ikut. Ada yang nggak ikut. Saya berdua udah masuk. Saya kira Anda ikut in frame. Jadi gimana? Sesuai kesepakatan tadi kita udah omongin. Oh ya. Jadi begini, Pak. Nah. Kita akan mencari kelemahan Samson lewat dia. Dia akan pura-pura mendekati Samson. Ini, Pak. Lu nggak cocok deketin Samson. Cocoknya? Deketin ajal. Meninggal dong, Pak. Jadi gimana, Pak? Jadi Samson nanti masuk. Samson masuk. Dia langsung deket-deketin. Deketin. Kasih brosur. Emang SPG? SPG. Oke. Ah. Ah. Tuh, apa gue bilang? Ini. Apa? Lu cari tahu kelemahan dia. Buruan. Aku adalah Samson. Otot kawat, Samson. tulang kerja. Iya. Merinding nih. Merinding nih. Kenapa? Apa namanya? Aku kayaknya udah Ya Allah. Nangis lagi. Kenapa Bang Ranggi kok nangis Bang Ranggi? Gimana nggak nangis bayangin. Kenapa? Nenek saya, Samson. Kenapa? Di rumah saya tinggalin sendiri. Terus? Dititipin ke dia. Ah. Emang anak kurang ajar loh. Emang nggak bener loh. Nggak bener loh. Saya bilang tolong kasih makan. Ah. Dikasih makan sih sama dia. Kasih makan apaan? Nyamuk. Ya Allah. Lagi, ya ampun. Kenapa sih nangis mulu? Nenek saya. Kenapa? Kena razia. Terus? Balapan liar. Ya Allah. Nangis lah. Kenapa nangis lagi? Adik saya. Terus? Sama abang yang pertama. Disuruh kasih susu, kagak dikasih susu. Terus dikasih apaan? Tip X. Ya. Udah gede. Kuat, gimana? Gede. Samson kuat. Malah nangis. Tadi nangis juga, situ nangis, situ mau nangis juga. Ya kan situ Samson. Dia merah-merah banget lagi. Kayak apaan? SPG, SPBU. Kenapa? Samson, apa? Kamu mukanya nggak ada deh. Masa sih? Mukanya nggak ada. Hai cermin sakti, siapa paling terganteng di dunia ini? Iya muka gue nggak ada, Mi. Serem ah. Sorry, Mi. Aku ini Samson, aku ini orang sakti. Kemarin es batu aku pegang, Iya. langsung dingin. Emang dingin. Emang dingin. Gue udah. Oh ya. Buru dong. Samson. Iya, kenapa? Aku pengen tahu deh, kan aku sayang nih sama kamu. Iya. Terus kelemahan kamu tuh apa sih? Setan naik bengkok! Setan naik bengkok! Setan naik bengkok tuh! Setan naik bandel! Ongkosnya dong bang! Ongkosnya dong bang! Tadi deh. Kekuatan aku adalah... Kalau rambut aku dicukur. Ninja Warrior, Ninja Warrior, Ninja Warrior. Apaan sih? Ini gue lagi ngejelasin. Gue ngejelasin. Udah tahu. Itu apa rahasianya tuh rambutnya dipotong. Rambutnya dicabut. Iya, udah tenang. Jadi deh. Rambut aku wangi, cuman pakai sampo kok. Sampo apa? Sampo guguk. Udah, abis ini kita lihat selanjutnya apa. Tenang lagi aja. Kanda, kenapa sih Kanda modal mandiri gitu kayak ayam makan karet? Bunda, sebentar lagi kan tanggal 14 Februari. Kanda mau ngasih hadiah Valentine buat Bunda? Bukan Bunda. Kan Bunda tahu. Kanda itu tidak pernah kenal dengan yang namanya Valentine-Valentinan. Paling Valentino Rossi, baru Kanda tahu. Kanda lagi bingung, Bunda. Karena tanggal 14 Februari, raksasa itu pasti akan datang ke istana ini. Oh iya, raksasa itu akan mengambil anak kita ya? Iya, tepat Putri Memey berusia 5 tahun, raksasa itu akan datang kemari dan mengambil Putri Memey. Dan anak kita Putri Memey telah merayakan ulang tahunnya yang kelima beberapa minggu yang lalu.